Hm. The signal from the brain is strong enough. The hands or whatever will do anything to respond. And it's all about creating a strong brain signal, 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 Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Get down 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 low. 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 Everybody jump up. Jump up. Everybody. Everybody get down low. Everybody get down low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down. Everybody jump up. Everybody get down low. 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 Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Get down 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 low. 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 Everybody jump up. Jump up. Everybody. Everybody get down low. Everybody get down low. Everybody jump up. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Low. Everybody get down low. Everybody get down low. Sou, e wonnerschéine gudden Owend gewënscht fir den zweeten an leschte Match vun dësem Showdown. Mir gesinn Overtime géint Enraged an der Finall, an der Grand Finals. An ech denken, dass et en zimlech interessante Match gëtt. Et gëtt e Match vun zwou Ekippen, déi scho géintenee gespillt hunn. déi scho géintenee gewonnen hunn a géintenee verluer hunn, deen een wéi deen aneren. An ech denken, mir wäerten eng ganz interessant, jo, Soirée verbrénge mat dëse Matcher a mär hoffen, dass der vill Spaass wäert hunn. Sou, dann denken ech, dass mer esou lues emol op de Server ginn a kucken, wéi et dann elo steet. Ob se alleguer do sinn an wéini mer kënnen ufänken. Sou, dann hu mer normalerweis misst alles do sinn vun Enraged an och vun Overtime. Gutt, dann without further ado géif ech soen, Kënne mer lassleeën, ne? Waarde just nach drop, dass d'Ekippen joinen. An dann hoffe mer, dass mer e ganz interessante Match haut den Owend gesinn. Et geet ëm alles an jo, et gëtt keen einfache Match fir béid Ekippen. A mär hoffen, dass dat Bescht geschitt. Voilà, a lass geet et. Oh, Moment. Do ass e klenge Problem. Oh, eng Sekonn. Iergendeppes war lass. Kuerz iwwerpréifen, wat genau da lo geschitt ass. Ah, okay. Anscheinend gouf de Server, obwuel Europa ausgewielt war, awer an USA gesat. Dat ass jo bei Rocket League leider net ëmmer evident, muss ee leider Gottes soen. Dann maache mer dat schnell nei. Muss jo hei e bëssi eng, jo, eng Spannung kreéieren. Well soss wär dat jo langweileg. So. Muss ech just nach kuerz hei alles erstellen. Ja. Ass ëmmer wonnerschéin. Mee bon, et ka geschéien. Sou, dann erstellen mer dat alles eng Kéier nei. An dann äh, hoffentlech geet da lo geschwë lass. Mir kënnen net méi erwaarden, d'Spannung ass massiv, zumools bei de Leit, déi, äh, déi spillen. Äh, se sinn äh, wahrscheinlech relativ nervös. Wéi der wësst, mir sinn alleguer op enger LAN, mir sëtzen zesummen äh, op engem, äh, an engem Appartement vun engem vum Dark Dragon an et ass relativ spannend wéi dat ganzt hei elo wäert oflafen. Sou. Dann gi mer zeréck op de Server an dann Waarde mer bis d'Leit kommen. Net méi all ze laang daueren, se sinn sou gutt wéi alleguer do. Voilà, top. An da kënne mer hoffentlech elo och lassleeën. Dat deet, dat deet mer leed, mee kann een näischt dogéint maachen. Duerch d'Kraaft vu Rocket League ass halt heiansdo de Server wou automatesch wiesselt an jo. Sou. An lass geet et. Okay, also direkt schon e gudde Start fir Overtime. Overtime probéiert do direkt hei dat an de Grëff ze kréien, wéi dat ausgesäit. Hunn och e Spillerwiessel. Wéi der gesäit, wéi der gesitt, do ass de Support Legend. Deen ass elo bäikomm an huet fir de Moment dës Gagouche parat. Uff an uuh wow super! Do ass schonn den 1, 0 fir Overtime. Hätt ech elo definitiv net geduet, datt et no 25 Sekonnen schonn 1, 0 fir Overtime géif stoen an dat doten ass elo fir esou e fréien Goal fir Enraged zimlech, géif ech soen, e bësse batter ze verdauen. Mee mol kucken wéi dat elo weider geet mat deem heiten Match. Direkt schon eng super Aktioun vum Dark Dragon an een eent. Wahnsinn, 5 Sekonnen dono, dat nennen ech eng Äntwert op en eent Null. Perfekt ugeholl an an de Goal gedribbelt iwwer, jo war super, mega. Sou, et gesäit net aus wéi wann hei d'Mannschaften sech e bëssi sou Lues a lues untaaschten. Ech mengen se kennen sech, se hu scho géintenee gespillt des Öfteren. Hei geet et direkt vollkomme lass an 100 Prozent an do war leider Gottes Overtime huet sech do bëssi verdoen, eng Feelkommunikatioun géif ech soen vum Support Legend an dem Beast an de Midoriya super reagéiert mam 2, 1. Dat heiten ass wat mer wollte gesinn. Mer wollte gesinn dass et eng super Finall gëtt. An et gesäit ganz dono aus, wéi wann et eng wierklech phänomenal Finall gëtt. Sou, et ass Action hei nonstop. Eng Feelpass vun Overtime, déi net ukomm ass. Probéieren dat vläicht elo bëssi an de Grëff ze kréien. Ass nawell bëssi stresseg, wann de Géigner och deelweis direkt vis-à-vis sëtzt. Et ass net all Mënsch gewinnt, dass de genau mam Géigner am selwechte Raum sëtz. An hei eng super Chance. Leider Gottes war keen do vun Overtime. Den Beast huet halt probéiert, mee de war do an huet dat matgeholl. An denger do. So. Hei gëtt et keng zwou Minutten oder zwou Sekonnen, wou e bëssi Rou ass. Hei ass Ping-Pong, hei geet et hin an hier, wéi der gesitt. An hei elo den Dark Dragon gutt reagéiert. Hätt en deen net kritt, dann wär dat wahrscheinlech den 2-2 gewiescht. Hei eng schéi Pass vum Dark Dragon op den Midoriya. Midoriya krut deen net ganz, well schonn ee vun Overtime do am Wee stung. Feiert hei alles. De Goal steet fräi bei Overtime, konnt awer elo net genotzt ginn vun Enraged. Beast probéiert mat engem Air Dribble. Schéin. Super vum Midoriya gecountert ginn. Hei de Beast probéiert nach net ze kréien an de Support Legend super gepasst, kritt en och an de Goal. Do war leider net ganz vill ze maache méi fir den JT, deen wahrscheinlech do op en Teammate gehofft hat, mee am Endeffekt ass et net opgaangen. Zwou Zwou Minutte gespillt, zwou Minutten 20 Sekonne gespillt. Et steet 2, 2 Enraged géint Overtime. Wow, hätt mer net geduet. Dat doten gëtt eng Wahnsinnsfinall. Ech mengen, mir hunn et ugesot an et wäert esou och geschéien. Elo hunn se lues fléien d'Leit e bëssi dolaanscht. Muss een elo vläit e bëssi kucken d'Saach ze calméieren. Uff, eng riseg Chance fir den JT an den Dark Dragon war do wéinst schlecht ofgewiert vun Overtime. Super Chance vun vum JT fir do schonn ënnert d'Lat ze knätschen an de Support Legend konnt do näischt géint den Dark Dragon säin Schoss maachen. 3, 2 fir Enraged, et geet monter weider. Et knackt hei een deen aneren. Do wou se Feeler maachen. An genau dat soll och sou sinn. Wann s de Feeler méchs, muss de bestrooft ginn. Sou. Bei den Sport Legend waart elo hei op de Ball. Kritt en och vläit, ah, huet e leider net gutt genuch kritt. Enrage steet e bëssi defensiv do zu 3 quasi am Goal. Gesäit een net ganz oft vun hinnen, datt se net wéinstens een op der lénkser oder rietser Bande hunn. Hei den Dark Dragon probéiert schéin duerchzekommen an den Niso huet et heiten elo gutt gesinn, gutt gelies, datt den JT net do dru komm ass. Probéiert de Ruggelo an d'Mëtt ze kréien, iergendzwéich. JT huet en awer ofgewiert. Elo, dat dote war Chance, dat do war net gutt vum JT getraff. Äh, ass leider quasi an der Mëtt leie bliwwen. Mee et ass nach eemol gutt gaangen. Iso hei. Oh, äh, schéine Pass an d'Mëtt, leider gutt den Teammate net méi ze paken. An dat do, géif ech mol soen, war vläit eng Feelrotatioun vun Enraged. JT huet dunn wollt nach matspillen an sou wéi et ausgesinn huet waren se allen zwee net méi hannen. Misst een herno vläit nach eng Kéier analyséieren, awer et steet 3, 3. Et sinn e bësse méi wéi 4 Minutte gespillt. 3, 3 steet et. Fir den éischte Match ass dat heite schonn eng onwahrscheinlech Spannung. Ech hoffen. Ass dat heit? Ooh wonnerschéine Goal vum JT, ënnert d'Lat geknuppt, näischt ze maache fir Overtime, super präzis. De Support Legend hat kee Boost wéi et ausgesinn huet an dann ass och keng Chance méi do drunner ze kommen. Super. 4, 3 fir Enraged. An et sinn nach 30 Sekonnen ze spillen. An do knapp dolaanscht vum Support Legend fir de 4, 4 Ausgläich. Support Legend bleift do weider drun. Bëssi Feelkommunikatioun mam Beast, well se do zu zwee drugaange sinn. Wat elo eventuell negativ kéint sinn. An den Niso huet et op den hannen awer am Grëff. Oh, knapp, knapp, knapp. De Beast saved dat doten eng Kéier. An do gëtt et elo eventuell... Oh nee, de 4-4! Ach, dat dote war super gespillt vun Overtime. De Feeler vun Enraged gnadenlos ausgenotzt. Datt se gemengt hunn, si missten zu 3 Stéck no vir kommen a keen hanne loossen an der Defense. Do war näischt méi ze maache fir Enraged an... Absolut perfekt vun Overtime dat auszenotzen. 4, 4, den heite Match ass esou gutt wéi gelaf. Gesi mer nach e Goal elo an der dernier Minutt oder éischter? Nee, nee. Mär ginn am éischte Match an d'Overtime. Ween hätt dat geduet? Sou. Wee sëtzt sech elo duerch? Et ass just nach een. Déi déi Halschent elo, déi Halschent hei, déi Overtime entscheet elo ween elo an de Lead geet an et gesäit ganz dono oh super vum Support Legend dat doten e bëssi op d'Säit ofzeweechen, well den JT hätt dunn wahrscheinlech versenken, deen wär do wahrscheinlech eragaangen. Mir gesinn hei de Midoriya stoppt de Ball, wat vläit net esou gutt war. Den Duck Dragon hat mam Ball gerechent. Elo gëtt en an d'Mëtt gespillt. Oh, den Niso huet e Gott sei Dank verpasst. Gott sei Dank fir Enraged. Ech mengen, heiten ass e super spannende Match. Dat hei gesäit een, dass déi zwou bescht Ekippen definitiv hei openeen treffen aus dem Turnéier. E laange Ball vun Enraged an d'Mëtt vun Overtime. De Support Legend, uff, den Niso an de Beast zesummen am Goal kréien de Ball nach ofgewiert. De Support Legend wiert en eng Kéier of. Also muss ee ganz éierlech soen, Overtime mécht hir Saach verdammt gutt a mécht hanne wierklech gnadenlos zou, léisst näischt weider Duerchkommen. Oh, et geet zwar op de Goal, mee et geet net an de Goal. An dat kann bis eng gewëssen Zäit gutt goen an dann awer och vläit net méi. Wann een extrem defensiv steet, dann geet et awer iergendwann eng Kéier net méi duer. Hei gesäit een de Support Legend ass do laanscht, de Beast war nach am Goal, huet en eng Kéier gesaved. An se stinn wierklech fuerchtbar defensiv. Mee et geet och elo eng Kéier schif, warscheinlech fir Enraged. Duerch hir extrem offensiv Ugrëffer. Schwächelt et wahrscheinlech e bëssi an der Defensiv, ne? Do mussen se och oppassen, dass net op eemol Overtime kënnt an einfach mol de 5-4 schéisst an de Match gewënnt. Dat heiten ass wierklech elo fir den éischte Match geet e wahrscheinlech fir béid Ekippen zimlech op d'Nerven. An d'heiten kéint och e Stéckchen esou daueren, ausser de Support Legend kritt de Ball net an den Niso steet just falsch. Ah schued, schued, schued fir Overtime. Super gespillt, absolut perfekt dogéint gehalen. Genial Defense an hei war näischt ze maachen, de Support Legend krut en net, de Beast ass dolaanscht an den Niso stung ganz liicht falsch. Ah all Respekt fir Overtime, absolut. Super Halschent an dat wär den éischte Match fir Enraged. Dat heiten ass e Best of 7, dat heescht mir gesinn am ganze Minimum 4 Matcher an falls, sou elo falls Enraged déi 4 Matcher elo géif gewannen, dann wär et e Bracket Reset. An dat heescht, dann géife mer genau nach eng Kéier dat selwecht spille mat enger 15 Minutte Paus entretemps, mee da géife béid Ekippen nach eng Kéier e Best of Seven spillen, halt duerch de Bracket Reset, well Enraged aus dem Loser Bracket eropkënnt an d'Grand Finals. An dat géif déi Saach warscheinlech nach méi schwéier a méi interessant maache fir béid Ekippen. Mee lo mol ofwaarden, wéi et ausgesäit mam zweete Match a mir ginn eran. Sou. A weider geet et mam zweete Match. Et si puer Leit, déi elo erausgaange sinn. Ah ok, se kommen awer direkt heino. An da geet et och scho lass. Ähm. Ja, voilà, ok. War e bëssi elo e Hin an Hiers, mee et geet lass mam zweete Match. Overtime géint Enraged. Overtime hei direkt um Ugrëff, wéi ee gesäit. Se hunn sech elo bestëmmt net aschüchtere gelooss, gesäit een och. Ach schued dass den Niso net éischter do Kéier kritt huet, dat wär e super 1 0 gewiescht schonn fir no 15 Sekonnen. An hei super ugeholl vum Support Legend iwwert de leschte Mann vun Enraged. Näischt ze maache fir Enraged, näischt, absolut näischt. Den Dark Dragon konnt déi Reaktioun do lo net direkt opbréngen, en hätt vläit e bësse missen zeréckstoen, mee et ass 1, 0 fir Overtime, d'selwecht wéi den éischte Match. Wéi reagéiert elo Enraged? Et hei ass eng Copy-Paste vum éischte Match, war eng Sekonn éischter de Goal. Sou, an hei, uh, gesi mer, uh, Wahnsinn Save! E Wahnsinn Save vum JT! Wow, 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 wow! Hätt mer lo direkt net sou geduet dass heen déi nach gesaved kritt. Jo Overtime bëssi jo lo dovunner schockéiert dass en net eragaangen ass, well déi dat war eng honnertprozenteg. Stung zimlech gutt. Den Dark Dragon hei lo mat der falscher Bewegung. Den JT huet en nach an d'Mëtt ofgefälscht kritt. Overtime bleift drun. De Beast huet e leider net richteg getraff. Oh, super Save vum JT! Wahnsinn! Den hien ass haut an enger super Verfassung, wéi mer en schonn eng gutt Zäit net méi gesinn hunn. An den JT geet dat och no vir bréngen, dat Ganzt. Den Midoriya kritt de Ball leider net méi ganz mat. Den Dark Dragon probéiert dat dote elo e bëssi Zäit ze schinnen, fir datt d'Leit kënne rotéieren, wat och geschitt ass. Den JT war an der Mëtt, gouf geblockt vun allen 3 Overtime-Spiller. Ah, den Niso huet de Ball elo enke no vir kritt, gouf awer gedemot vun Enraged. An elo mol ofwaarden, wéi Enraged elo heirobber nach weider reagéiert. Se hunn extremen Drock vun Overtime. Overtime gesäit super gutt aus, hir Defensiv, wéi der gesitt, steet perfekt. Se loossen näischt duerch, se rotéieren zimlech, zimlech perfekt. A wat een am Moment net esou vun Overtime ka soen, hir Rotatioun ass e bëssi schwächelnd, zumools wann et ëm d'Defensiv geet fir hannen. An de Support Legend mat der Chance. Leider hat e mengen ech kee Boost méi, wann ech dat richteg gesinn hunn. An Enraged koum nach mat engem bloen Orlo dovunner. Dass do net nach e Goal geschoss gëtt. JT hei huet kee Boost. An e blockt de Schoss vum Midoriya, wat doudsécher den 1-1 gi wär. Et stung keen am Goal vun Overtime. Ach, dat ass natierlech, oh mäi Gott, dat doten war e bëssi Chaos, muss ee ganz éierlech gestoen. Fir béid Ekippen war et elo e bëssi chaotesch. De Support Legend hat dat doten elo probéiert, de Ball ewech ze kréien, ass net méi dru komm. De Beast, dee stung e bëssi säitlech am Goal a konnt, ass do, hat do keng Chance méi drun ze kommen. Een Deel no zwou an eng hallwer Minutt. Et ass e bëssi en anere Match, et ass vill méi stresseg fir Enraged dat heiten, mee wéi ee gesäit, se behalen d'Nerven an dat dote war bal den 2, 1 fir Overtime, mee et gesäit een, Enraged behält d'Nerven, Overtime besser wéi se behalen d'Nerven, mee se ginn alles wat se hunn, se schüchteren guer net zeréck. Se wësse wat hei um Programm steet an oh de Beast à la dernière seconde och nach dru komm. Perfekt vun him. Genial. Also fir de Moment muss ee soen, Kudos fir déi zwou Ekippen. Se schenke sech absolut guer näischt. Ah, den Midoriya ass do laanscht gesprongen, awer den Dark Dragon verwandelt dat nach, well den Niso leider Gottes do bëssi schlecht stung, net méi dohinner komm ass bei de Ball, well e gemengt hat, de Midoriya géif e schéissen. An jo, domadder steet et 2, 1 fir Enraged. Et ass nach e bësse méi wéi annerhallef Minutt ze spillen, also. Heiten gëtt wierklech vu Moment zu Moment méi spannend. Ech géif scho bal soen elektriséierend. An dat heiten eng super Chance fir Overtime, leider net genotzt. De Beast eng super Pass op den Niso, den Niso war leider net 100 Prozent ready. An dat dote gëtt eng Chance a super gesaved vum Support Legend. Enraged hei e bëssi lo op der Offensiv. De Beast seet nee, nee, ech wëll och an probéiert halt elo och seng Equipe erëm an den an d'Offensive eriwwer ze kréien, wat zimlech gutt ausgesäit fir de Moment. Déi 3 Overtime-Spiller sinn an der Mëtt. Ach, leider Gottes war do den Niso net fréizäiteg do an de Midoriya war direkt nieft dem Niso, fir dann och ofzewieren, dass den Niso do näischt méi konnt wierklech Maachen. De Midoriya hei mat der schéiner Réckpass op den JT war et mengen ech. Elo de Beast mat der Chance, eng Pass op de Support Legend. Dee schéisst awer op de Backboard, leider geet en net eran. Den Dark Dragon Intercept ass dozwëschent gaangen an huet elo och Bëssi d'Méiglechkeet Plaz am Eck do. Dark Dragon an de Midoriya déi probéieren do grad de Ball iergendwéi no vir ze kréien an dass dat war Chance lass leider keen am Goal vun Overtime. Se hunn do bëssi meng ech ze vill probéiert, se hunn ze vill ginn. Ouni eng richteg Rotation do ze maachen. An de Präis bezuelen se ganz einfach mat engem Goal. Si hunn do elo wierklech alles probéiert drun ze hänken, fir nach den Ausgläich ze schéissen. Mee aus dem Ausgläich gouf leider eng 3 eent, en 3 eent Virsprong fir Enraged. An domadder war den zweete Match och fäerdeg. Ech hätt elo net domadder gerechent, dass Enraged do nach nach e Goal schéisst. Mee ech mengen, se sinn an enger super Verfassung, wéi ech gesot hunn. Overtime huet sech do elo bëssi bëssi goe gelooss. Si wollten nach onbedéngt an deene leschte Sekonnen dee Goal do maachen. Se wollten deen Ausgläich elo nach schéissen a se wollten nach eng Kéier an d'Verlängerung goen, fir nach méi Drock wahrscheinlech op Enraged opzebauen. Wat leider net esou geklappt huet wéi se dat geduet haten an et huet mat engem 3, 1 fir Enraged halt geend. Ech denken mär vergéisse lo net vill weider Wierder, mee mär ginn direkt an den drëtte Match. Et ass nach e laangen Owend. Sou. Waarde mer bis alles ready ass. D'Leit si rëm all do, d'Leit sinn alleguer ready an et gesäit esou aus, wéi wann et elo weidergeet. Et ass den drëtte Match, Overtime géint Enraged. Enraged ass 2, 0 vir an der éischter Begéignung vum Owend. Et gesäit ganz dono aus, wéi mer a Richtung Bracket Reset ginn an ech hoffen, där hutt genuch Snacks dobäi, eppes ze drénken, well et gëtt nach e relativ laangen Owend. Falls et esou weider geet, an ech denken net dass Overtime sech hei et huele léisst fir e puer Matcher och ze gewannen, also dat Ganzt wäert sech wahrscheinlech nach e gutt Stéck an d'Längt zéien an mir gesinn hei dass Overtime e bëssen oppasst, oh esou hallef e bëssi oppasst. De Support Legend ass e bëssi elo do ze extrem dru gaangen, huet en elo net kritt, ass dolaanscht gesprongen. Et war eng oppe Méiglechkeet do fir Enraged, déi net genotzt gouf. Un JT hei de Ball schlecht kritt, de Backboard gespillt vum Support Legend. Den JT hëlt et awer erëm ewech, den Beast hat do net fest genuch konnte schéissen. An op der anerer Säit de Support Legend elo erëm do fir de Ball rauszehuelen. De Schoss vum Dark Dragon war och net schnell genuch. An hei en Double Commit, den Niso an de Support Legend. Huet awer elo zu kengem gréissere Problem gefouert. Mee Enraged léisst hei net no. Dat doten ass d'Spezialiséierung vun Enraged. Eng absolut Offensiv. Extrem schwéier se ze ënnerbriechen, extrem schwéier se ze ënnerbannen. Se si schnell an se wësse genau wouhinner a wat se maachen. An dat gesäit een och. Oh Gott, den JT huet e leider net ganz getraff, well dat dote wär definitiv den 1, 0 ginn. Hir Offensiv geet halt zimlech gutt op bis op e gewëssene Punkt, wou dann halt ee klenge Feeler gemaach gëtt an dann geet et direkt a Richtung hiren eegene Goal. Overtime elo hei bëssi erëm a Bedrängnis. Ooh, dat war just. Sport Legend hat probéiert dat do gutt um Daach ze balancéieren, fir wahrscheinlech en Air Dribble ze maachen oder e Fake, wat leider net ganz opgaangen ass. An de Beast hei mat ganz vill Plaz. Beast fake do och e bëssi den JT. Ok, hei mat der Chance wieder de Backboard. Ass een do vun Enraged? Nee. Den JT huet awer do eng fräi Schoss, mee en schéisst leider erëm dolaanscht, awer den Dark Dragon ass do! An en ass dobannen. 1, 0. Enraged geet a Féierung am drëtte Match no zwou an eng hallwer Minutt géint Overtime. Et steet 1, 0 an elo musse mer oppassen, wat Overtime mécht. Mä Mär sinn an der no der Mëtt vun den, jo wéi soll ech soen, wann ee verléiert, dann huet ee 4 Matcher verluer, ouni wann ee wann een net gewënnt. Also kann et ganz schnell elo goen, fir dass Overtime mat an de Bracket Reset elo eragezu gëtt, falls se net do ganz schnell reagéieren. An de Match fir sech entscheeden. Enraged ass scho, et gesäit een, si sinn agespillt elo, si sinn definitiv waarm. Mir haten zwëschent dem éischte Match, wou mer gesinn haten zwëschen Enraged an an de Leaking Brains, hate mer nach e klengen Dinner. An ech mengen dat doten war elo, déi éischt zwou Partie war wahrscheinlech gutt fir e bëssi ze verdauen. An hei gesäit een och, et ass wéi ech gesot hunn, Enraged ass am Moment op enger so to speak Killing Spree an se huelen hei och den 2, 0 mat. Eng kleng defensiv Schwächt vun Overtime, mee näischt wat net jidderengem ka geschéien. Enraged huet dat haut och scho gehuet, also. Vläicht zerbriechen se sech lo net elo ze vill driwwer de Kapp. Direkt Konteraktioun hei vum Beast, déi net gutt ënnerbrach gouf an Support probéiert hat elo enke no vir ze kréien. De Beast ass scho ready an do ass en! Do ass de Goal! 2, 1. 2, 1 steet et. Et ass eng onwahrscheinlech Spannung. Overtime weess, dass se onbedingt mussen dëse Match huelen, well wann se deen heite elo verléieren, dann ass deen nächsten dee leschte Match, falls Enraged och gewënnt. An et ass net nëmmen dat. Oh hei, ooh, dat war ganz knapp, de Midoriya do mat enger gewëssener Situatioun mam Plafond, wou hätt kéinten zum 1, 2, 2 féieren. Ass awer eng Kéier glimpflech ausgaangen fir de Midoriya a fir Enraged. An am Moment gesi mer ganz vill Mëttelfeldspill. Et ass elo net super vill Pressing hei. Et leeft alles éischter iwwer d'Mëttelfeld. Elo eng Aktioun vum Midoriya. Probéiert de Ball an d'Mëtt ze kréien. Den Dark Dragon war do. Den JT steet e bësse méi hannen. Super gespillt. Ah, den JT huet sech do e bëssen ze wäit no vir gestallt. Ass net méi do widderkomm. Den Dark Dragon probéiert hei enke de Ball an d'Mëtt ze kréien. Den JT steet wäit hannen. Midoriya, dee war och net do. An jo, Kris evitéiert fir Overtime. Et hätt kéinten zum 3, 1 erëm féieren. Sou. Et sinn nach 30 Sekonnen iwwreg. 30 Sekonnen, wou Overtime elo onbedéngt muss sech faassen an zesummekomme fir den 2, 2, well soss gi mer an de véierte Match, wou eventuell och kéint de leschte Match si vun dëser éischter Begéignung vun dësen zwou Ekippen. Wat mécht Overtime? Et si nach 6 Sekonnen. Probéieren se elo nach iergendeng Aktioun no vir ze kréien. Den huet sech e Ball schlecht geroden. De Support Legend hëlt dat awer an schäerft et e bëssi. Den Dark Dragon kritt de Ball an e geet op de Buedem an soumat ass et entscheet. 3, 0 steet et elo fir Enraged an jo, muss elo emol oppassen wéi et weidergeet. Dat doten war e ganz staarke Match. Béid Ekippen schenken sech absolut glat a guer näischt. Jo, ech mengen ganz, mir mussen elo ofwaarden, wéi dat Ganzt sech elo nach hei entwéckelt. Dass eng gewësse Schäerft ass dobäi. Du mierks, béid Ekippen loosse sech absolut näischt schenken. An jo, dat dote gëtt. Gëtt nach e wonnerschéint Spill. Sou, elo mol ofwaarden, bis d'Leit erëm alleguer zesummefaassen. Ech géif jo elo soen, zu mengem zweete Comprade, deen net do ass, leider Gottes sinn ech alleng dësen Owend fir dës Grand Finals. Ech hunn d'Éier, wou ech och ganz frou sinn driwwer, dat heiten dierfen ze kommentéieren. Et ass e grousst Event hei a Lëtzebuerg, de Showdown 2018. Et war Drama, et war alles enthale bis elo an ech mengen haut den Owend gesi mer nach e bësse méi Drama. Sou, a lass geet et mam vläit leschte Match an dëser éischter Begéignung vun dësen Ekippen. Falls et esou weidergeet, da gi mer an de Bracket Reset. Sou, a lass geet et. An ech hoffe ganz éierlech, Overtime gewënnt, well dann, dann géife mer nach e bëssi Peffer an d'Zooss geheien. Da géif déi Saach warscheinlech nach e gutt Stéck méi interessant gi, géif ech soen. Mee ofzewaarden, wéi Enraged dat heite elo hëlt. Wa se et ze labber huelen, wat ech elo net hoffe fir si, wat ech awer hoffen fir d'Leit déi nokucken an fir d'Spannung na oprecht ze enthalen, wär dat eng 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 gutt Saach wann Enraged elo seet, ok relax Jongen, mir sinn 3, 0 vir, am Moment kann eis net méi ganz vill geschéien. A hei gesi mer och elo, dass et stung elo ee Moment keen hannen am Goal bei Enraged, leider gouf dat net genotzt vun Overtime. Overtime gesäit awer, si hu elo wahrscheinlech gesot, ok, alles oder nichts, mär maachen elo, mär gi lo Turbo, mär gi lo Gas an e klenge Feeler hei vu Midoriya, leider Gottes net esou ofgewiert wéi en dat wollt maache wahrscheinlech. Et ka virkommen, et geschitt jidderengem, et geschitt Wéi gesot, esouguer engem Rezo, engem Jnaps oder engem Jace a wéi se och alleguer heeschen, alleguer hu se scho Feeler gemaach. Ech hoffe just net, dass dat doten heen elo ze vill beanträchtegt. Sou, et steet 1, 0 fir Overtime. Overtime huet de Lead. Net laang! Oh mäi Gott, dat doten hätt ech elo net direkt komme gesinn. Haha, de Support Legend probéiert dat do schéin ëm de Fanger ze wéckelen, awer Den JT huet sech dat net huele gelooss, direkt hannert dem Dark Dragon mat ze sprangen an do war näischt méi fir de Beast ze maachen am Goal an soumadder steet et eent, eent zwëschent Overtime an Enraged am vläit leschte Match. Ech widderhuele mech, ech weess dat, mee et kann sinn, dass wann Over, wann Enraged lo hei gewënnt, dass et e Bracket Reset gëtt an jo. Da géife mer hei dat selwecht gesinn, wéi mer an der RLCS gesinn hunn am Juni dëst Joer. Do war och e Bracket Reset. An jo, muss een, muss een elo mol ofwaarden, wat Overtime mécht. Overtime steet hannen elo ganz staark. Oh, en ass Boost siche gaangen, obwuel en Ugrëff war vun Enraged. Et ass Gott sei Dank nach alles gutt ausgaangen fir de Support Legend an Overtime, mee et hätt kéinten e bluddegt A ginn mat engem 2 eent. An elo hei gesinn ech den Dark Dragon, super Intercept vum Beast. Dark Dragon hat do keng Chance e Goal ze schéissen an den Dark Dragon kritt den Ball och do leider net richteg. Dat huet hätt kéinten den 2 eent ginn. Eng super Pass war et, wann ech mech net giert hu vum Midoriya. An leider net genotzt ginn. Elo waarde mer of hei. Overtime kéint elo d'Chance hei ergräifen. De Midoriya schéin erausgespillt. Se guer net an d'Mëtt komme gelooss an de Ball och schéin ewech gehalen vun der Mëtt. An heiten war kleng Feelkommunikatioun vun Enraged. Leider ass et fir Overtime schlecht ausgaangen. Se hätte kéinten do mat enger gewëssener Reaktioun e Gol schéissen an hei de Gol ee Moment eidel stung. Den JT huet e bësse gebraucht fir bis bei de Ball. De Support Legend hei mat engem Pinch, onerwaartene Pinch, deen ganz geféierlech war. Midoriya hei elo mam Pass op den Dark Dragon. Dark Dragon verlängert de Ball. Den Midoriya, de Midoriya schéisst en an d'Mëtt. Leider ass den JT net do gewiescht fir de Ball ze huelen. An hei erëm Backboard vum JT op de Midoriya. De Midoriya, oh mäi Gott, absoluten Wahn! 2 eent no enger onwahrscheinlecher Kombi vun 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 Enraged. No vu lénks no riets an dono Goal. Super, se sti standfest an do ass näischt ze maache fir Overtime fir dat doten ze konteren. Muss ee ganz éierlech soen, Overtime muss elo hei eng Minutt 40 benotzen, fir absolut alles erauszepuschen, wat se nach hunn, wa se net elo direkt wëllen de Bracket Reset agoen. Se hunn eng Minutt, annerhallef Minutt, fir ze weisen, firwat si an de Grand Finals sinn, fir ze weisen, dass si kënne géint Enraged hei nach e Match huelen an déi Saach e bëssi an d'Längt zéien a vläicht e bëssi Nerve, un d'Nerve goe vun Enraged, déi hei jo elo amplaz den 3, 1, den 2, ok, ech hunn näischt gesot, den Dark Dragon huet e leider net gutt kritt. De Beast spillt en awer esou, dass den JT an enger perfekter Positioun steet, fir en direkt erëm unzehuelen an an de Goal ze schéissen, ouni eng Chance op Save. Et steet 3, 1, et sinn nach 70 Sekonnen ze spillen. Mär wëssen net, wéi dat hei elo wäert ausgoen, mee et geséit ganz dono aus, wéi wann Enraged de véierte Match hannerteneen géif huelen. An domadder de Bracket Reset erzwénge géif. Se sti vill méi standfest an der Defense och elo, Enraged. Se sinn, géif ee mengen, extrem relaxed an et ass näischt méi, wou se elo, mengen ech, esou direkt fäerten. Support Legend hei mat engem klenge Leck stung do elo e bëssi AFK. Beim Goal vun Enraged. Lise probéiert enke de Ball an d'Mëtt ze kréien, wat elo net esou direkt klappt. Ech hoffen op jidde Fall, och wann se elo dat verléieren, et sinn nach 20 Sekonnen, d'Hoffnungen, dass Overtime elo nach hei zwee Goaler wéi fir eng Overtime schéisst, sinn natierlech relativ rar. Beast huet elo enke probéiert do den Goalkeeper jo ofzeschéissen, wat net opgaangen ass an et sinn nach 5 Sekonnen ze spillen. Ech hoffen op jidde Fall, dass et elo hei, oh, leider Gottes ass et, ass et beim 3, 1 bliwwen. Jo, Ladies and Gentlemen, ech géif soen, dat doten ass definitiv e Bracket Reset. Ech géif, also ech hätt elo ganz éierlech net geduet, dass mer esou schnell an de Bracket Reset kommen. Ech hätt wéinstens geduet, dass Overtime een oder zwéi Matcher géif huelen oder halt, ech mengen se hu schonn eng Kéier géint Enraged gewonnen, vläit Enraged weisen, wisou si an de Grand Finals sinn, wisou si de Winner Bracket gewonnen hunn. Mee leider Gottes ass et net esou opgaangen, wéi se dat geduet haten. Allerdéngs hu béid Ekippen onwahrscheinlech gutt gespillt an mär maache lo eng Véierelstonn Paus fir de Spiller e bëssi Loft ze ginn. Ech mengen da kënnt där och nach eppes ze drénke siche goen, vläit e klenge Snack, e bëssi Popcorn an da gesi mer eis an e puer Minutte weider. Dann bis geschwënn, bleift drun! Ladies and Gentlemen, welcome to the last round. Sou, an soumat si mer zeréck no der Paus beim leschten Match vun dësem Showdown 2018. Mär hunn eng fantastesch Begéignung gesinn, lo déi éischt Grand Final, wou Enraged alles ginn huet fir de Bracket Reset ze forcéieren an wéi der gesitt ech war sou elektriséiert ech hu schonn mech hei bëssi missen entbloussen, de Palto ass aus, d'Äerm si ropgekrempelt, mär si scho fir dass et weider geet fir déi lescht Matcher dëse Showdown fir dass mer haut den Owend de Gewënner kënne kréinen an mär hoffen dass béid Ekippen alles ginn, dass se sech näischt schenken. Et ass eng aner Atmosphär, wann ee face to face ass mam Géigner. Du sëtz géigeniwwer vun him an et ass halt net dat selwecht, wéi wann s de elo halt doheem relax op dengem Pult sëtz an du kanns man an doen, wéi s de et wëlls. Dat ass halt de gewëssene Flair, wou eng lan huet an. Ech mengen dat brénge mer och relativ gutt eriwwer. Dir gesitt, d'Matcher sinn, och wann se ausgaange si fir Enraged, se si wierklech verdammt knapp. Et ass net wéi wann Enraged elo hei erëm 15, 0 gewënnt. Overtime ass definitiv op hirem Niveau an, wat soll ech soen, mär sprange elo an nächste Match eran. Vill Spaass, ech hoffen dir hutt eppes ze drénken an eppes z'iesse ready, well et kann verdammt interessant ginn. Oh, let's have some fun. Sou, lo mol de Leit nach kuerz hei schreiwen, dass mer kënne lassleeën an dann wäert et och direkt lass goen. Se sinn alleguer ready, se sëtzen alleguer bei hire Computeren a mir waarde just drop, dass se hei schonn joinen, wéi ee gesäit. An mir wënschen hinnen allebéid vill Gléck a vill Spaass an ech hoffe se behalen alleguer d'Nerven. Let's go! Direkt hei schon e schéinen Ustouss vun Overtime. Schon an d'Halschent vun Enraged. Enraged hei e bësschen äh, konfus an der Defense, war och direkt keen hannen do. Mee et war och kee vun Overtime fir dovunner ze profitéieren. Bi gespaant äh, wéi béid Ekippen sech halen. Da hunn elo bëssi eng Odenkzäit, eng Bloszäit an hei eng rise Méiglechkeet fir en Enraged. War awer leider keen an der Mëtt an gutt gekläert vun Overtime. Ech hoffen déi 15 Minutten wou mer de Spiller ginn hunn huet hinne gehollef sech e bëssen ze faassen, zumools bei Overtime, fir dass se wierklech alles, absolut alles kënne ginn an et gesäit dono aus wann hei Overtime awer zimlech gutt nach ass. Et si eng Feelkommunikatioun hei zwëschent dem Support Legend an dem Bee, wéi ech dat richteg gesinn hunn. Den Niso probéiert op de Kiss ze passen, deen net duerchkomm ass. Rëm e schéint Passpill hei gesäit een och vun Enraged. Mol kucke wat Enraged alles domadder elo ka bréngen. Ass e bësse méi en luescht Spill muss ee soen, e bësse méi. Ech mengen se wëssen, dat heiten ass elo dat lescht. Et gëtt kee Bracket Reset méi, deen ass geschitt. Hei dono ass keng Chance méi do. Deen deen elo hei d'Nerve verléiert, deen gëtt, jo, wéi soll ech soen, net bestrooft, mee dee fält op d'zweet Plaz. Hei elo eng grouss Chance fir Enraged, net genotzt, war e bëssi ze schnell, Passspill. Tottenham probéiert et an eng offensiv Aktioun ze bréngen vun hirer Säit aus, wat guer net esou iwwel ausgesinn huet. Mee Enraged gutt hannen, se stinn zimmlech solid. Eng schéi Pass op den Dark Dragon. Den Dark Dragon kritt e leider net genau an d'Mëtt. Midoriya schéin probéiert en ze huele fir an de Goal ze schéissen. Wou soss? An gesäit een hei an deem heite Match gemierkt een, et si lo zwou an eng hallef Minutt ëm. Et ass e bësse méi Ping-Pong. D'Spiller si vill méi an der Mëtt ënnerwee wéi zwousch anescht. An ech mengen, esou lues fänken d'Nerven och bei Enraged un. Ech mengen, et ass kloer, se hunn elo hir éischt 4 Matcher gewonnen an hei elo d'Chance fir de Support Legend. Et ass net ganz duerchgaangen, war kee feste Schoss an Midori hat dat net ganz schwéier fir dat ze entschäerfen. Gesäit een, dass dass elo Ping-Pong hei an den Niso hat elo d'Chance. Leider Gottes ass et just nieft dem Potto gaangen. Muss elo oppassen hei, dass se net gekontert ginn. Et war elo och eng Chance hei fir Enraged. Enraged huet se awer elo net direkt benotzt. Support Legend huet iergendeppes do probéiert elo an der Loft. En Air Dribble à la wat weess ech Jason ze maachen. Dat ass leider net esou opgaangen. Overtime muss sech elo hei faassen. Probéieren och, gesäit een och, se ginn hei wierklech drun, se waarden net, se loossen d'Bäll net laang lafen, ouni datt ee vun hinnen dru geet. An Enraged wäert et, esou wéi et ausgesäit, net esou einfach kréien. Wéi an den éischte 4 Matcher. An do ass de Goal! Do ass de Goal! Net opgepasst vun Enraged direkt. An den Support Legend huet elo net gefrot, Bitte, bitte darf ich? Mee huet einfach nëmmen drop gehanen an en ass eragaangen. Do war näischt ze maache vun Enraged, dat war einfach ze kuerzfristeg. An domadder steet et 1, 0 fir Overtime no méi wéi 3 an eng hallwer Minutt. Also dat heite gesäit am Moment ganz gutt aus an hei direkt mat der zweeter Chance fir Overtime net genotzt. Ah leider Gottes net genotzt fir Overtime. E bësse schued, dat hätt hinnen elo e bëssi eng eng komfortabel 2 0 Féierung ginn. An mol kucken wat se elo aus dem 1 0 hei kënne maachen. Et ass nach eng Minutt ze spillen. Loossen se Enraged elo kommen, briechen se elo esou gutt wéi et geet Enraged hir Offensivspiller duerch. Hei den Beast direkt intercept den Ball deen op de Ceiling gaange wär. Fir dass Enraged keng Méiglechkeet kritt direkt op de Goal ze schéissen. Mee mir kennen Enraged, oh gutt hei vum Beast, dem Midoriya den Ball ewech geholl. Super Reaktioun. Et gesäit een Overtime fënnt hei dran elo bëssi Motivatioun an leider Gottes war net genuch Speed do. De Midoriya huet de Ball aus dem Mëttelfeld do an de rietsen Eck rageschoss kritt. A relativ, do kann een leider näischt soen. Dat dote war leider eng komesch Situatioun fir Overtime. An domadder steet et eent eent. Et sinn nach knapps 30 Sekonnen ze spillen. Et steet eent. Hält Overtime elo d'Nerven, dass se wéinstens nach kënnen an d'Overtime goen, well Overtime geet gären an d'Overtime, dat ass gewosst. Mee. Hoffentlech Enraged lo net nach e Goal an et gesäit ganz schlecht aus an do ass den 2 eent. Den Dark Dragon léisst sech net dat doten huelen, déi Opportunitéit wou den Niso him ginn huet hei fir deen eran ze maachen. Et stung hannen leider keen am Goal bei Overtime. E bëssen eng schlecht Rotation, wahrscheinlech gouf net domadder gerechent dass den Niso dee Ball riit einfach an d'Mëtt do schéisst an Enraged huet et äiskal ausgenotzt. Et sinn nach 5 Sekonnen ze spillen. Kritt Enraged lo hei nach een eran? Nee. Bleift do nach eng Chance iwwreg fir Overtime? Wahrscheinlech net. Et steet 1, 0 fir Enraged. Se sinn do, se si scho. Hei gëtt näischt geschenkt. Wann et e Feeler gemaach gëtt, da gëtt dee Feeler äiskal ausgenotzt. An domadder hu mer halt elo en 1, 0 Féierung an dem leschte, an der leschter Begéignung vun dësem Showdown. Sou, lo gi mer direkt an déi zweet Ronn. Ah, ok. Mir gesinn hei, wéi der och gesitt, de Computer muss eng Kéier nei gestart gi beim Niso. Wahrscheinlech wéi normal, all Mënsch huet halt seng Problemer mat Rocket League. Ech mengen Rocket League ass gewosst, wann een eng Kéier aus dem Fullscreen eraustappt, da kann et sinn, dass d'FPS mol einfach verschwannen. Dat ass halt esou, domadder muss ee liewen. Ech mengen Rocket League ass wahrscheinlech nach ee vun den eenzegen kompetitive Spiller, déi op DirectX 9 lafen a wahrscheinlech wahrscheinlech einfach net esou effizient lafen wéi vill aner Spiller. An dowéinst hu mer halt Bugs over Bugs. Muss mer halt domadder liewen. Lo waarde mer halt just op de Message, dass d'Spiller erëm ready sinn an dass mer kënnen direkt weiderfueren elo mam zweete Match vun der leschter Begéignung zwëschent Overtime an Enraged. Also, also deen Owend hei, deen ass pas mal, hätt ech elo net direkt esou geduet, dass Enraged den déi éischt Series äiskal 4, 0 sweept an wow, also nëmme wow. Muss elo oppassen einfach dass Overtime hoffentlech, hoffentlech e kloere Kapp behält, d'Nerven net komplett elo verléiert, um Ball bleift an dass se bëssi eppes dogéint halen, fir dass mer net nëmme 4 Matcher gesinn, mee hoffentlech 5, 6, 7 Matcher. Vläit gi mer wierklech déi ganz Längt. Dat wär jo nawell perfekt fir Äech, fir mech. An fir de ganze Showdown. Dat wär einfach déi perfekt Finall. Mee lo mol ofwaarden. Sinn d'Leit erëm alleguer do? Et gesäit esou aus. Also back to the game. Sou. Si mer alleguer ready? Kéint mer nämlech joinen. Voilà, perfekt. A lass geet et mam zweete Match zwëschent Overtime an Enraged an der zweeter Series. Ech hat elo keng Chance hei elo wierklech Loft ze huelen. Also wow, Enraged direkt mat engem absoluten Hummerstart den Dragon e Poteau geschoss. deen zeréckgeprallt ass op den Midoriya, de Midoriya äiskal ënnert d'Lat geknatscht an et steet 1, 0 fir Enraged no 10 Sekonnen. Ofwaarden elo Overtime. Overtime muss sech elo, ech widderhuele mech, ech weess dat, mee Overtime muss sech elo hei faassen. Se musse elo weisen, firwat si an der Grand Final sinn. Ech mengen, et ass net ëmmer einfach hei Goal ze schéissen an hei ass d'Chance fir de Support Legend. Ach, perfekt ewechgeholl vun Enraged. Se stungen hannen fest wéi e Potto, do war elo näischt ze maachen fir Overtime, obwuel dat war wierklech en absolut perfekt Spill. Mee se sinn nach ëmmer um Ugrëff, se loosse sech hei absolut näischt schenken. Se probéiere vläit elo ze vill an d'Aggressivitéit an d'Offensiv eriwwer ze goen, wat sech awer elo hei warscheinlech wäert lounen. Et steet eent eent no 55 Sekonnen, Overtime Enraged. Dat heiten ass d'Finall vun de Finallen. Mir gesinn dat, wat mer wëlle gesinn. An de Support Legend, obwuel et en neie Spiller ass, et ass wierklech seng éischt Matcher, wou e lo spillt mat Overtime an dësem Turnéier, muss ech ganz éierlech gestoen, hält en sech wierklech ganz staark an hëlleft der Ekipp och wou e kann, obwuel en heiansdo e bëssi schwächelt, mee bon, muss een gutt halen, wann en fir d'éischt Kéier elo hei an deem Turnéier mat dobäi ass an direkt dat an der Grand Final. Mee bon, ofwaarden elo wat se elo nach well bréngen. Overtime muss elo hei alles ginn, se musse elo hei dëse Match huelen, fir datt déi Saach vläit och e bësse bësse méi op d'Säit vun Overtime réckelt. Ech mengen se hunn och allen zwéi d'Chance elo hei de Gewënner vum Showdown 2018 ze ginn a mir wëssen, datt se allen zwéi capabel sinn an de Dark Dragon hei wonnerschéi probéiert, mee den Niso huet gesot no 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 no. Also deen muss futti gemaach ginn, huet e gesot. An domadder huet en och d'Geleegenheet fir Enrage komplett ze stéieren. Sou, et geet hei grad e Ping-Pong lénks, riets, lénks, riets, lénks, riets beim Goal vun Overtime. Enraged kritt de Ball zwar an d'Decken, awer och net méi. Muss elo kucken, dass hei fir Enraged dat net e bëssi aus dem Rudder leeft. Normalerweis seet een dat net bei engem eent eent, mee et gesäit een um Spillstil awer schonn, dass dass eng gewësse Nervositéit besteet elo. An et gesäit een, dass Overtime e bësse méi confortabel gëtt an hirer Spillweis. Ech mengen, si sinn déi, déi haut den Owend als allerlescht hei ugetruede sinn, well d'Jongen halt nach e bësse méi laang hu misse schaffen. Also. Jo, ech mengen se si scho. Elo erëm schéin ofgewiert vum Beast. Näischt huele gelooss. Direkt dru gaangen. Hei elo d'Chance, de Beat steet elo net ganz gutt, den Niso huet en awer schéin ugeholl. Gëtt elo hei weider keng Chance fir Enraged. Beast steet ëmmer hannen nach. Midoriya kritt de Ball schéin op den JT gepasst. Den JT op den Midoriya, de Midoriya an d'Mëtt an et ass leider keen direkt an der Mëtt gewiescht. Awer den JT huet op der Säit gewaart op de Ball, deen zeréckkoum vun Overtime. Overtime huet en awer elo erëm kritt an en geet an d'Mëtt an en gouf ofgewiert vum JT à la dernière seconde. Et ass just duergaangen. Wow, uff, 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 dat war ganz just elo, fir dass Overtime net erëm a Féierung geet mat 2, 1. Enraged hält sech nach mam Kapp iwwer Waasser am Moment. E bëssi konfus elo och vun Overtime. Firwat si do elo zu 3 do un dee Ball ginn? Eng gutt Chance hei fir den Niso an e geet an d'Mëtt an e gouf do vum JT awer gesaved, op d'Säit gespillt an den Dark Dragon probéiert elo hei e Counter wou net ganz opgaangen ass, wahrscheinlech well en och keen an der Mëtt gesinn huet. Den JT kritt de Ball zwar, mee éischter schlecht fir Enraged. Ja. En bëssen eng Feelerkommunikatioun. JT an Midoriya ginn zesummen un den Ball. Wäite Ball no vir. JT op Dark Dragon, Dark Dragon op JT. Midoriya kritt de Ball. Oh, super gesaved vum Support Legend. De Support Legend ass wierklech super a Form dëse Match. En hat puer schlecht Aktioune schonn, mee en beweist awer definitiv firwat Overtime en an an de Kader mat erageholl huet, well ouni de Support Legend wär warscheinlech deen heite Match elo scho gelaf. Mir gesinn hei elo déi lescht 15 Sekonnen am zweete Match vun der zweeter Series. Am Moment steet et 1, 1 an et geet alles Richtung Overtime, hir Liiblingsbeschäftegung. Hei kleng Fehlkommunikatioun zwëschen dem Support Legend an dem Niso an et ass esouwäit. Mir ginn an d'Overtime vum zweete Match. Huh, eng Kéier kuerz duerchblosen an weider geet et. Enraged hei. Voll um Ugrëff. JT kritt de Ball, kritt de Ball an oh, just ënner iwwer iwwer just op d'Lat. Äh, net an den Eck erakritt, net an de Wénkel. Den äh, Niso safe dat äh, ganz eng Kéier wäit ewech. De Support Legend äh, hëlt dem JT säi Schoss op, safe deen och erëm. Äh, de Beast lo probéiert déi ganz Saach Richtung Enraged Goal ze verschiben. Wat och klappt. Gëtt direkt awer rëm gekontert hei vum Midoriya, deen en rëm no vir schéisst an eng Pass vum JT an d'Mëtt an do ass den 2 0 2 1. Puh, dee Match hei ass net einfach. Wann ech Overtime wär, géif ech och schweessen. Dat heiten ass, do gëtt sech näischt geschenkt. Enraged gëtt einfach komplett alles. Se wëssen, dass se musse weisen, Firwat Enraged halt an der Grand Finals ass. Se sinn schonn duerch d'Losers Finals duerch an jo, ech mengen dat heiten ass elo eng eng Begéignung, wou mer elo an eng Phas ginn, wou och fir deen, deen vir läit, mentalesch eng extrem, extrem, wéi seet een, Stressituatioun kann entstoen. Ech mengen, wann s du dech elo forcéiers, absolut kee Feeler ze maachen, well s de weess, et si just nach zwéi Matcher, mär kënnen dat heite elo gewannen, genau dann sinn normalerweis d'Situatiounen, wou s de dann vläit iwwerreagéiers, e bëssi ze vill de Stress anhëls a Feeler méchs. A vläit kann Overtime elo dovunner profitéieren, Vläit huet Overtime och vläit elo nach méi e bëssi de Problem datt se soen, ok, et si just zwee Matcher nach, entweder mir ginn alles oder, oder mir verléieren. Oder se soen sech, Jongen, easy going, mir probéieren dat elo, wann et net klappt, dann huet et net geklappt, mee mir probéieren. An hoffentlech ass dat och esou. An soumat sprange mer elo an den drëtte Match eran. An ja, mir si gespaant, wéi den heite Match elo wäert ausgoen. Sou, Startschoss ugeschoss an direkt eng super Aktioun hei vum Midoriya mat enger riese Chance. Fir Enraged. Support Legend huet dat Ganzt e bësschen am Grëff hannen elo gehat. Ni sou super contested. Huet den Dark Dragon wierklech net direkt drugoe gelooss. Alles, alles tiptop. Ni elo mam Stuerm no vir. IT just nach esou hallef komm. Ja, et geet elo e bëssi hin an hier. Äh, muss elo ganz genau kucke wéi genau äh, sech dat Ganzt elo hei äh, ja, duerstellt, géif ech elo mol soen. Ne? An äh, Also eng Minutt gespillt. Geet e bësse bësse méi lues wéi elo de leschte Match. Et ass net esou e Ping-Pong hin an hier. Mir sinn erëm ganz vill bei et geet alles iwwer d'Mëtt. Kee léisst iergendengem eng Chance. Obwuel hei elo en Opening ass fir Enraged. De Ball geet leider net richteg an d'Mëtt, obwuel e kritt en awer ganz gutt an en ass op d'Lat gaangen an direkt den Iso probéiert en ze huelen. An Enraged kritt en och erëm nëmmen eng Kéier op d'Lat. Gléck fir Overtime, Pech fir Enraged. Et steet nach ëmmer 0, 0. Et sinn 3 an eng hallef Minutt nach ze spillen. Also dat heiten gëtt e mentalesche Kampf éischter wéi et ass e Button Smash Kampf. Muss kucke wee lo hei mentalesch am stäerksten déi Saach besteet. An halt kille Kapp. E kille Kapp behält. De Ball geet duerch an d'Mëtt. Ah, de Midoriya kritt e leider nëmmen op der Lat ze faassen. De Ball war relativ lues ënnerwee. Midoriya war e bëssen ze fréi do. Overtime hei elo e bëssi mat engem Problem, awer gutt nach geléist hei vum Support Legend. Schéin an den Eck weidergeleet. Dat hätt nämlech elo kéinten zum 1, 0 féieren. Miso hei bësse spéit drun. Support Legend muss erëm agräifen. Ech weess elo net, soll ech dat dote elo agräifen nennen oder soll ech et Ball Chasing nennen? Well de Support Legend ass nëmmen op enger Plaz an dat ass genau do wou de Ball ass. Elo weess ech net ob dat onbedéngt jo hei Overtime hëlleft oder net. Et gesäit e bësse sou aus wéi wann de Support Legend Probéiert grad dat heiten e bëssi sou alleng ze jiggelen, wou ech elo net dee gréisste Fan sinn perséinlech dovunner. Mee bon, en huet bis elo gutt Aktioune bruet an ech hoffen, dass Overtime hei elo nach e bëssi Fouss faasse kann. Et sinn nach zwou Minutten ze spillen, et steet nach ëmmer 0, 0. An hei, ah, de Beast, leider Gottes, awer do, den Niso aus dem Nichts, et huet een en net gesinn, an do war en do, an et steet 1, 0 no anner, no, no, no 3 Minutten. E wonnerschéine Goal, eng super Pass vum Beast an d'Mëtt virgeluet, an et gouf net gewaart, et gouf einfach riit drop geschoss. Enraged stung do leider zimlech onpreparéiert, all 3, souwäit ech dat gesinn hunn, zum, stungen op der Linn. An konnt elo näischt wierklech domadder ufänken. An elo en eidele Goal hei op der Säit vun Enraged an den Niso, deen elo e bëssi ufänkt warscheinlech Form ze kréien, esou wéi et ausgesäit, huet deen och nach eng Kéier gesaved. Also am Moment geet et heiten Richtung Richtung Overtime. Du gesäis hei, dass Enraged vläit e bëssi de Schratt verluer huet. Ech mengen, si hunn nach ëmmer den Drang no vir, mee hir Ofschlëss passen am Moment leider ganz a guer net. De Beast hei intercept och alles, wat nëmme geet. Den Niso intercept, wou et nëmme geet. An de Support Legend, deen ass souwisou de ganz Zäit do, wéi et hei ausgesäit. Dat dote war zwar elo, fannen ech, keng gutt Aktioun. De Support Legend geet einfach Dem Niso quasi probéieren de Ball ewech ze huelen oder en ze stéieren, wat relativ schlecht war a mengen Aen an e Virdeel ginn huet fir Enraged. Mee bon, Lomo geet weider hei hei mat enger super Chance op d'Lat. Den Dark Dragon war zwar elo am Endeffekt drun, awer eng Sekonn ze spéit. Hei de Support Legend saved déi ganz Saach nach eng Kéier. De Beast behält de Bal an an der Mëtt an do ass de Support Legend an et steet 2, 0. Dat ass déi éischte Kéier, dass Overtime an dëse Series an an der leschter Series 2, 0 a Féierung geet géint Enraged. An dat nëmmen nach mat 34 Sekonne spillen. Also dat heite leeft elo komplett a Richtung Overtime. Hëlt Overtime elo hei den éischte Win, hëlt Overtime elo den éischte Match an der leschter Series. Dat wär absolut erwënschenswäert an ech hoffe ganz staark fir si, datt se dat heite wierklech elo huelen. Et sinn nach 20 Sekonnen, se mussen de Ball einfach elo e bëssi vläit kontrolléiert spillen. Enraged guer net dru komme loossen an einfach e kille Kapp behalen an dat heiten elo net aus dem Rudder hale loossen. Ech mengen et sinn nach 5 Sekonnen. Den Niso probéiert de Ball elo nach aus der Mëtt eraus ze kréien an de Ball geet op de op de Buedem an et steet 2 eent. 2 eent steet et an der Begéignung Overtime Enraged an der zweeter Series vun dësem Owend. Perfekt, also ech hätt mer lo net ganz vill méi erwënschen kënnen fir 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 Overtime, dass se lo endlech weisen wisou si hei an der Grand Final sinn, wisou si lo hei sech duerchquäle mussen duerch de Bracket Reset an ganz éierlech fir de Moment gesäit et ganz dono aus wéi wann se et verdingt hunn. Se hunn bëssi halt Wahrscheinlech gebraucht fir an d'Spill eranzekommen. Et ass en neit Environment, se sinn net doheem, se sëtze géigeniwwer vum Géigner. Et ass relativ waarm mat all de Computeren, de Bildschiermer bei de Jongen am Zëmmer. An jo, elo mol ofwaarden, wéi se sech elo nach weider schloen. Hoffentlech gesi mer elo Deen Overtime, wou mer de ganzen Owend gehofft hunn, dass se alles zoumaachen an einfach riit op de Goal ginn. Ech hoffen, de Support Legend calméiert sech vläit e bëssi a senger Reaktioun an, jo, net elo nach weider Palim Palim, mee mär ginn direkt weidermaachen. Sou, et feelt grad een, gesinn ech hei. Just nach 6 Spiller am Moment um Server drop. Mol ofwaarden. Sou. Ja, mol. Mol ofwaarden, ass wahrscheinlech net esou gravéierend schlëmm, mee bon, muss elo mol kucken firwat genau dat elo hei e bëssen e Stopp huet. Am Moment gesinn ech näischt wisou hei elo e Stopp ass. Mussen eng Kéier kuerz nofroe bei de Spiller wat leeft. Ah ok, an weider geet et. War elo e bëssi schnell gaangen. Mee egal, et huet vläit ee missen kuerz fir Männer, ne, wann der wësst wat ech mengen. An jo, weider geet et hei an der Begéignung Overtime Enraged. Mir sinn am véierte Match. Et gesäit net dono aus, wéi wann Overtime sech dat heite sou einfach huele léisst wéi den éischte Match. Mee Overtime gëtt elo alles, se hunn elo endlech hoffentlech hiert Temperament fonnt, se sinn an de richtege Gang. Geschalt an Enraged huet elo bëssi ze kämpfen a mir hoffen dass mer elo hei nach ganz interessant Matcher gesinn. Gesäit een och hei, se si schonn gutt um kämpfen, no 30 Sekonnen goufen et schonn e puer, eng super Chance hei Eng super Chance a weider super Chance. Oh mäi Gott, Overtime. Ech weess net genau, dat doten misst een herno och nach eng Kéier kucken, genau. Mee ech weess elo net, ob de Support Legend do de Ball driwwer geschoss huet, obwuel en hätt kéinten eragoen. Mee egal, elo geet et mol weider hei. Enraged muss sech och elo e bëssi erëmfannen. Se sinn elo e bëssi, jo, wéi soll ech soen, vläit nervös. Ech mengen, et sinn och just Mënschen wéi där an ech. An och bei hinnen, obwuel se schonn esou laang zesumme spillen a esou vill zesumme gespillt hunn, kann awer nach ëmmer eng gewëssen Nervositéit, jo, sech breet maachen. Wéinst halt dem de facto, dass se halt face à face sëtzen. Dat doten hätt kéinten, dat doten hätt missten en 1-0 sinn fir Enraged. Mee net richteg realiséiert. De Midoriya hei net genuch Schwong fir un de Ball ze kommen. Gléck fir Enraged dass en net op de Goal war, soss wär et schonn erëm 1, 0 gewiescht fir Overtime. De Midoriya elo hei probéiert grad de Ball iergendzwousch an d'Mëtt ze kréien. Den Dark Dragon kënnt hëllefen. Den JT schéisst en op de Poteau. Ech weess net, ech hunn net matgezielt, mee den JT hat en haut en Owend eng Onmass vu Poteauen. Et ass net en honnertprozentegen Ofschloss, awer an hei ass en! Wow, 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 wow! Mega schéin vum JT an d'Mëtt gespillt, iwwert de Backboard. De Midoriya huet do gewaart. An do war einfach näischt méi ze maachen fir Overtime. Se stungen net 100 Prozent ready do an se sinn net direkt op de Ball gaangen, wou en erofkomm ass vum Backboard, wat natierlech e gravéierende Feeler ass op dëser Klass. An domadder goufe se bestrooft mat engem 1-0 fir Enraged. Enraged huet domadder warscheinlech och eng gewësse Komfortabilitéit elo erëm getankt. De Support Legend ass e bëssi AFK elo gewiescht an jo, déi, dat huet elo dozou gefouert, dass se vläit e bëssi elo, jo, konfus waren och, den Niso an de Beast, wou se elo net direkt eppes konnten domadder ufänken. An, jo, et steet 2, 0 fir Enraged. Et ass leider näischt ze maachen, se musse elo mat deenen zwee weider spillen an Overtime. Mär kënnen hinnen do elo hei keng Faveur maachen, dat wär just an den éischten 30 Sekonnen. Also hoffe mer schleunegst op op den Support Legend dass en erëm sou schnell wéi méiglech erëmkënnt an hoffen dass et elo net weider dramatesch ass. Enraged, jo Enraged hei elo mam riese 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 Virdeel, jo jo elo steet et 3 0, de Beast ass och elo eng Kéier gelift. Ech weess net genau u wat et elo läit. Missten eng Kéier kuerz ofwaarden wou de Problem elo ass. Mee mär wëssen op jiddefalls dass elo hei näischt ze maachen ass. Entweder d'Leit kommen erëm oder jo oder Enraged hëlt deen heite Match mat a geet 3, 1 a Féierung. Pardon, jo bauen hir Féierung op 3, 1 aus. Ech weess net genau wat lass ass. Ech misst eng Kéier kuerz hei mat de Leit schwätzen fir ze kucken wat geschitt ass. Et ass natierlech kloer dass eng gewëssen Dramatik herrscht. Et ass eng Finall, et ass eng Grand Finals. Overtime huet 5 Matcher, 6 Matcher, 7 Matcher hannerteneen elo verluer. Se hunn elo leschte Match gewonnen. Se missten am Fong genuch Energie getankt hunn. Ech weess elo net u wat et elo läit fir dass Overtime hei jo elo den Support Legend firwat hien elo mol geleaved ass. Jo. Lo mol ofwaarden fir ze kucken ob mer hei eng Réckmeldung kréien. Kucken genau wat hei gesot gëtt. Ah Gott, dat doten ass. Ach, dat do ass schued. Dat do ass absolut schued. Et gesäit ganz dono aus, wéi wann hiren drëtte Mann Problemer huet mam mat der Internetverbindung. An dowéinst hate mer en och an der éischter Series heiansdo einfach sou sou semi-AFK do stoe gesinn. Do ass leider näischt méi ze maachen. Fir Overtime, wann den drëtte Mann Problemer huet, dann, jo, dann deet et eis wierklech fuerchtbar leed, mee gesäit ganz dono aus, wéi wann Overtime elo net hei zu zwee géint 3 wéilt spillen. Mee elo mol ofwaarden, vläit kënnen se awer deen nächste Match nach eng Kéier zesumme spillen. Den drëtte Mann kënnt anscheinend net méi dran, den Support Legend ass fir de Moment ëmmer nach net zeréck. Deet mer leed, dass der elo hei dat Getipps hei héiert. Dat hätt elo net misse sinn fir d'Grand Finals. Et ass extrem schued. Muss elo vläit eng Kéier kuerz ënnerbriechen, fir ze kucken, ob mer iergendzwéisch den drëtte Mann erëm erakréien, dee fir de Moment, wéi et ausgesäit, net erakënnt. Jo, anscheinend kënnt en guer net méi eran, en huet massiv Internetproblemer. Jo, dat gouf eis leider net matgedeelt. Lo muss mer enke kuerz kucken, wéi mer dat heite lo handelen an dann si mer och an puer Minutten erëm zeréck. Entschëllegt fir déi Ënnerbriechung, mee voilà, dat heiten huet halt, jo, natierlech en Drama, ech hunn et virdru gesot, huet heiansdo misse sinn. Also, mir gesinn eis geschwënn erëm, hoffentlech. Sou, just fir iech kuerz matzedeelen, mir hunn eng eng 5, 6 Minutten Ënnerbriechung. Den Support Legend huet e puer Problemer, e puer grav Problemer mam Internet a mir probéiere grad him bëssi Zäit ze ginn, an Accord natierlech mat Enraged, déi averstane sinn déi Minutten elo ze waarden, fir ze kucken, ob de Support Legend kann zeréckkommen. Ech mengen, se sëtzen um, um Dësch hei zu 5. De Support Legend ass leider net do, hei dobäi. Mee hoffentlech gëtt dat him genuch Zäit, fir dass en eventuell kann erëmkommen an dass mer wéinstens déi Finall kann ganz fäerdeg spillen. Mee wéi gesot, 5 Minutten si lo mol nach um gaangen an dann si mer och geschwënn erëm. Bleift drun! normal person would pass out from. Now something in which I used to confide in got me sitting in silence, propping open my eyelids. Stupid. I just wanna listen to the music, fading to the background and drinking till the room's spinning. So move something. There ain't nothing left to see here. The only words that I'ma pay attention to are free beer. So leave me here like a cricket in a matchbox. Cashing my good luck and spend it on a padlock. The bad thoughts and the whiskey are better company than bullshit. So just leave it and go. I don't wanna go outside today. No, I wanna be left alone. I don't wanna put the mask on my face. No, I wanna be left alone. I don't wanna get up out my bed. I wanna be left alone. Didn't hear a goddamn word you said. Go home. I hit the still water, coasting on hope. Got a bunch of little daggers tattooed on my throat. Ouch. What's the point of making friends when you grew up with a devil and a couple of pretend ones? I guess that I don't know the difference when it comes to space. You're either leaving me alone or all up in my face. And lately, with the way that things are going, I don't taste the sugar in your words for me to give a shit about what you say. Yup. I'm crazy and irrational. Always tell the truth so that you can call me asshole. I prefer the black hole over the sun. Plant a seed up in the sound garden, watered with rum. It's not the same when you're looking through the frame of a broken heart. The smoke blinds, but it also helps you look the part. So you can knock it till your knuckles get scars. But I suggest you leave it and go. Sou, mir sinn erëm do. Gouf eis matgedeelt, dass den drëtte Mann vun Overtime hoffentlech e bëssi eppes konnt fixen, dass den Internet e bësse méi stabil erëm leeft oder iwwerhaapt mol erëm leeft, dass mer wéinstens elo nach déi lescht zwee Matcher, beziehungsweis méi Matcher, hänkt halt dovun of, wéi se, wéi se spillen, wéi se gewannen, wee gewënnt, kéint sech nach e bësse méi laang zéien, mee Enraged, alle Respekt un Enraged, si hunn elo och Stall gehalen a gesot, kee Problem, kuckt dass äre Mate erëm online kënnt, dass mer dat heiten op eng propper Aart a Weis kënne fäerdeg spillen, well dat heiten ass och fir keen e gewënschtenen Ausgang vun enger Grand Finals fir dëse Showdown. An ouni elo vill Zäit ze verléieren, gi mer direkt eran an dat leschten, bon, dat leschten, an dat nächst Spill an hoffen, dass mer och hei elo wäerten Aktioun gesinn, esou schnell et geet, ouni dass nach eng Kéier den Internet ofbrécht vum Support Legend. An jo, ech géif soen, a lass geet et. Mir ginn direkt eran an hoffentlech, hoffentlech bleift dem Support Legend seng Internetleitung einegermoosse stabil. Sou dass mer hei déi Saach fäerdeg kënne spillen. Et steet 3, 1 fir Enraged. Dat ass ganz kloer, well si haten elo halt Jo, e gewëssene Virdeel. An elo hei gesäit een och direkt erëm eng super Pass vum JT an d'Mëtt beim vum Ustouss direkt an den Dark Dragon huet sech dat net huele gelooss an de Ball ass direkt eragaangen. Sou, elo mol ofwaarden wat alles nach geliwwert ka ginn vun Overtime. Dat doten huet elo hei natierlech e bëssi Konfusioun geschaf, dass hiren drëtte Mann elo eng Zäit net fort war. Enraged sutz op hire Still, ass ganz an enger konzentréierter Phas bliwwen an Overtime huet halt probéiert hire Mate mentalesch ze ënnerstëtzen. Hei de Beast mat der Chance, leider ass et näischt draus ginn. Dat wär natierlech elo extrem wënschenswäert gewiescht, dass Overtime hinnen elo nach weist, ok, mär kënnen och mat ganz schwéiere Situatiounen eens ginn, och wa mer halt dee Stress hunn. An hei, ach, den Niso huet en hei e bëssi falsch getraff. E geet an d'Richtung vum Gol vun Overtime an soumat steet et 2, 0 fir Enraged an, jo, an deem fënnefte Match. Jo, fënnefte Match dëser Begéignung. Sou. Mär kucke gespaant op Overtime. Wat maachen se? Wéi reagéieren se? Wéi wëllen se dat heite lo huelen? Support Legend schéngt fir de Moment anstänneg Verbindung ze hunn an hoffen, dass mer dat esou kënne bäihalen ouni nach eng weider Ënnerbriechung an halt och ouni dass Overtime nach méi, jo wéi soll ech soen, ënner Stress geréit. De Stresslevel ass relativ héich, géif ech scho soen. Mee se, se halen sech drun. Hei gesäit een, de Support Legend huet hei e klengen Disconnect erëm. Äh, steet hei AFK. En huet den Internet wahrscheinlech hei erëm e Stéck verluer, ass awer elo sou erëm do. Ähm, ja, dat ass, ja, dat gesäit een och, äh, definitiv huet en do Problemer. Dat ass natierlech elo schued fir Overtime, dass genau haut, genau haut, wou et zielt, wou et ëm alles geet, wou et ëm den éischt Plaz geet, dass se esou Problemer hu mat hirem Mate. Mee bon, dofir ka leider keen. Domadder musse mer an si halt och liewen. Sou schued et och ass. Hei de Support Legend, super Chance. Se stinn allen 3 vun Enraged am Goal op der Linn. Do war keen duerchkomm vun deem Ball. Mee et ass nach näischt entscheet. Et sinn nach zwou an eng hallef Minutt ze spillen. An et huet een hei awer d'Gefill, wéi wann en Overtime sech net opginn hätt. Overtime wëll awer beweisen nach weider, firwat si hei an de Grand Finals sinn, firwat si hei géint Enraged spillen. An jo, mussen elo just kucken, dass de Support hei e bëssi eng anstänneg Internetleitung behält. Sou hei super gesaved vum vun Overtime vum Niso. Do war dat war dat war perfekte Save an do gëtt him och wahrscheinlech no Motivatioun hei fir an den d'Attack eriwwer ze goen. Den JT huet de Ball an d'Mëtt geschoss. Den Niso huet den JT nach do explodéiert. De Beast huet elo nach den Dark Dragon jo geschreddert. Mee Overtime huet elo leider näischt dorauser konnten zéien. Se hate keng super jo uff entschëllegt hei e bëssi meng Plack déi ass hänke bliwwen mee et huet sech näischt erginn duerch déi Situatioun fir Overtime. Et sinn nach eng Minutt 20 Sekonnen ze spillen. Overtime weess dass se hei elo warscheinlech alles mussen erauszéien wat se kënnen, well soss ass et gelaf. Soss huet Enraged den Bracket Reset vollbruecht an och Grand Finals gewonnen. Hei den JT just nach dru komm. Dat hätt elo natierlech eng ganz interessant Situatioun kéinte bréngen. De Ball ass an der Mëtt, den Niso kritt en erëm eriwwer. Den Niso kritt de Ball nach eng Kéier. Oh, de Midoriya huet gutt reagéiert do. un de Ball ze goen, well den JT hätt do wahrscheinlech net dru komm, well e geduet hätt, dass den Niso do géif un de Ball kommen. An hei de Ball, deen ass nach ëmmer an der Mëtt, en ass virum Goal vun Enraged. Den Overtime kritt e leider Gottes net eran, et ass nach ëmmer vill Stress do. Overtime probéiert alles fir de Ball do eran ze kréien, awer Enraged entschäerft déi ganz Situatioun elo aus hirer Perspektiv. Overtime ass voll um Ugrëff an do op d'Lat, leider Gottes ass en op d'Lat gaangen, de Support Legend. Ech hätt him et elo gewënscht no all deem Stress wou en elo hat mat sengem Internet an jo, mir han et net virdru gesot, aus ganz villen aktiven an aggressiven Aktiounen kommen halt jo oppen Goaler an ech mengen de Support Legend deen huet es genuch, deem geet et duer. Deen huet sech mengen ech elo definitiv verabschit. Ech mengen et ass 3, 0, et ass näischt méi ze maachen. Jo, et deet eis e bësse leed fir Overtime. Dat hätt besser kéinten ausgoen, mee ech mengen mir hunn hei eng onwahrscheinlech Finall gesinn. Se hu sech näischt schenke gelooss. Enraged war einfach en Tick, en Ticken méi staark an se hunn absolut, absolut näischt geschenkt. An alle Respekt och fir Enraged, datt se gesot hunn, Jongen, mär waarden fir op den drëtte Mann vun Overtime. All Respekt, dat nennen ech Fair Play. Sou soll dat gemaach ginn. Aner Ekippen hätte warscheinlech gesot. Jo, mee dat ass elo net eise Problem. Wann deen net do ass, dann da spille mer entweder 2 géint 3 oder där kënnt vu mär aus opginn. Also all Respekt un Enraged, dass se dat heiten duerchgezunn hunn, dass se op den drëtte Mann vun Overtime gewaart hunn an all Respekt vum drëtte Mann vun Overtime, vum Support Legend, dass en sech dru gehalen huet fir säin Internet deelweis erëm an d'Rei ze kréien. A voilà, mär sinn. Mat de Grand Finals um Enn, et ass fäerdeg, et ass geschitt, de Gewënner vum Showdown 2018 steet fest, et ass Enraged, woumadder elo net direkt jidderee gerechent huet. Et war natierlech en héije Favorit, mee se haten och hir Phase wou se ganz, ganz Problemer, ganz vill Problemer haten an et war guer net esou einfach fir si. Dat heiten elo ganz easy going duerchzegoen, de ganze Showdown Turnéier mat der Swiss Round. An dofir haten se och eng Plaz am Loser Bracket, net am Winner Bracket. An eng vun den Ekippe wou ech wierklech perséinlech muss soen, déi et absolut verdingt haten hei ze sinn, war Overtime. Se hunn alles ginn, se hu ganz vill Matcher absolut perfekt gespillt an jo, Et deet eis e bësse leed, fir dass dat halt esou elo ausgaangen ass, mee et ass wéi et ass. Et ass ausgaangen, et ass geschitt. Enraged huet gewonnen, Overtime ass Zweeten, TLB, The Leaking Brains ass Drëtten an oh, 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 hei gëtt een iwwerfall! Hei si se, hei ass Enraged huet gemengt, se missten hei de Stream elo eng Kéier stiermen. Se si voller Freed. Ech mengen, dat ass den de Jongen och net ofzedenken. Ech mengen, dat doten ass halt no esou vill Méint, no esou viller Ustrengung hu se halt elo am Endeffekt gewonnen, obwuel se ganz knapps virdru waren och erauszefalen. Alle Respekt. An ech mengen, dat éischt wat mer elo maachen, dat ass d'Sieges-Schampesfläsch opmaachen, obwuel et, jo, genau eng Auer ass, mee et ass egal, mär musse lo feieren an all Respekt nach eng Kéier un alleguer d'Mannschaften, déi matgemaach hu beim Showdown. Ech hoffen, dir hat alleguer Spaass beim Nokucken. Ech hoffen, et huet net ze vill kascht elo an Saache vu Snacks an Gedrénks, well voilà, et huet elo e puer Stonne gedauert an och e puer Wochen a puer Méint. Mee ech hoffen, dir sidd déi nächste Showdown mat dobäi. déi mer dann och hoffentlech mat Zäite wäerten ukënnegen, fir dass genuch Mannschafte wäerten do sinn. An jo, ech mengen de Rescht, dat wäert elo nach iwwer aner Manéiere kommunizéiert ginn, haaptsächlech de Facebook. An jo, domadder wënschen ech iech eng schéin Nuet, e schéinen Owend an jo, schéint neit 2019. Allez, bis dann, hein.